5 Jun 1967 mazé uggúa Arob dec adde Israilor bútore larái óil. E larái íbar mazé kintu Siriya, Jorden, Ijip, e decóttu kissú zaga Israile kobza gorí felail. E kobza goijjé dé zaga íinoré nizor bútore ammottá aníbolla bóliyoré Siriya adde Ijipte 1968 mazé Israilor uore uggúa hámela gorí di felaiyé. Siriya adde Ijipte mili zuliyoré ze súlor mazé Israilor uore hámela gorí diyé, e din íba kintu Yuhudilla bodda uggúa important dorhari din. Ze dinoré ítara Yom Kipur bóliyoré hoitó. Étolla bóliyoré Yuhudi ókkolé larái íbaré Yom Kipur 1973 war hoiyóre nam dil. Yáni Yom Kipur 1973 larái hoiyóre. E larái íbar muúntu ebbe faáñs thík thík ede manúic íba óilde ki Saudi Arabiyar e zobanar king Cáh Faisel. Ibáye hoitó sádde ki tuáñra hámela goró, Amerikaye mamala yíanor mazé honó théng node fán, zuban kúli nofare fán, aññí Amerikare nizam marai aijjúm. Toi 1968 mazé Siriya adde Ijipte Israilor uore hámela gorí di felaiyé. Yar age árail dé zaga íinoré fain goríbolla bóliyoré. E sulor mazé ódode king Cáh Faisele Amerikare agottú lóti warning di felaiyé dé ki, ítara ze sulor mazé larái gorér ére tuñí honó thaimor mazé, honó hálotor mazé théng nuaçáiyo. Tuthóle Israiloré bol nodiyó. Mogor hotá yíanoré kintu Amerikaye namane. Saudi Arabiyaye yían buzí nofaré dé, Yuhudi adde Kiristan ítara kintu zat forók dé mogor kitab uggúare mane. Dórmor lain loiyóre ítarar bútore uggúa than asé. Toi Arob decór mazé zettó tará Yuhudir ekkán dec boinné, e dec yíanoré eddin ná eddin Amerikattú dorhar de yían Amerikaye hoói fare dé. King Faisele yíanoré kéyal gorí nofaré. Maná gorónor fore yó ódode Amerikaye Israiloré thiañ, hátiyar, sairó mikká modot gorá cúru goijjé. Ziyánor zoriya dahá giyé dé Siriya adde Ijip larái íbar mazé yó óri giyói. Toi tarfor yíanttú King Faisele Amerikare tel besa bondó gorí felaiyé. Ziyánor zoriya dahá gil dé Amerikar GDP mazé, yáni Amerikar zeggúa amodoni asé íbar mazé 18% foijjonto amodoni emmikká dhaun ói giyói. Ze zobanar mazé telor dam accíl dé 4 thiañ, ére e tel besa giyé dé 12 thiañ. Kiyá Saudi Arabiyattú tel nofadde étolla bóliyoré. بسياستنا لا يهمنا أن يزعل الغرب أو أن يتكدر الشرق، لأن الشرق والغرب Toi ze sulor mazé tel nofar Amerikar mazé garir lain, fektori ókkol, kompani ókkol bilkúl tíya gil goi. Zeré saádde zattú thiañ asé ítara tel yus gorí farer, zattú thiañr amodoni hom ítara tel yus gorí nofarer. Amerika bodda célecor mazé bazi gil goi. Sairó mikkáttú Amerikar hálot hóraf óiyoré aigil goi. Kiyá Amerika ze ekkán dec asé yían zettó teknoloji ola dec, teknikal dec yíanor mazé sairó mikkáttú tel hoóde yían bicí dorhar accíl. Ze sulor mazé Saudi Arabiyaye tel diya bondó gorí di felaiyé, Amerika bodda ekkán musibotor mazé bazi gil goi.